Nok ta sai mano, Tripura ni bisingtwi sobo swkang chairman ong bai Parmita Reang first bo rwchapmung rwchapbai singer habro hammankha. Tripura hachukni aswk video ni jora tei bo video bisi views adijak. Tripura hachukni bai Parmita Reang khe kuno borok siniya hinwi kwrwi. Phaidi hinkhe saimanlai sinai bai Parmita Reang bo rwchapmung rwchapbai aswk jora tei famous ongkha. Bai Parmita Reang ni first rwchapmung wngkha Jotono Hino Nono O Sikili, iko video norok nai nailai di. Jotono hino ano o sikili, nini gorono tabo. Phaidi hinkhe chwng tabuk saimanlai sinai Tripura ni bisingtwi sobo swkang chairman ongkha. Boini mung wngkha Sri Kumar Romendro. Bono naiwi nwngbo angbo chini Tiprasarokbo swrwngna nango, kisa phano chini jatini bagwi chwng kam tanglaina hinwi. Tripura ni bisingtwi kwbangma YouTube channel bo nungkha, kwbangma videos bo nungkha, funny eba music video rok bo nungkha. Hinkhe o video ni bisingtwi last 3 years ago bisingo bo video bisi views adijak norok saimankha hinkhe nongni motion imo hai wngnai. Phaidi hinkhe chwng tabukle bo channel ni bo video bisi views adijak naiwi nailai phiyano. Iko naidi TD Dula Chongpreng ni khoroksa video 17 million plus views adijak. Hinkhe tinini video i jora tei malai phano bwskangni video.